thakibo lage de ekta carton te na. Khali chuita set ase de, ena ase. One, two, three, four, five, six. Khali six na. Khali chuita set ase etu. Hi guys, once again welcome back to my channel. First of all, Isor ke dhanyabad di ase. Aro aji tu moi content tu apnan dukan kura manu khan karne etu content banai ase. Kile koile dukan kura man khan tu manu bhabna kure, bishi profit khai kena, nohile bishi labh khai na ki, enika bi bhabna kure de. Hoile bi ekta saman bika tu tate highest pra 10, 15 rupees hi khai de. Etu karne ami etu apnan ke kobole mon thaka tu, jun manu etu aunty ke tai anda ek carton order kurise koise, aro etu piche te paste 10 kg order kurise koise. To tate bi tai khan dusra din te tu ojon khan tu nokore hoile bi aji tu olop saman bi alag nishina dikhi ase, etu karne ojon kuri saise koise. To paste tu kom se kom 10 kg order kura tu 8 kg thakishe koi ase. Aro anda tu ek carton phata la machi te satta set thakibo lage, to six piece set hi thakishe de, enika koi ase. Etu karne ami khan yate kobole mon thaka tu, kun manu para enika kam kura ase, apni enika kam nokuribo lage de. Apni bi business kura ase, manu bi business kura ase. To apni tu pura la poisa loi ase pare to. Manu dukai na apni ki pabo? Manu ki manga ase? Etu la manu ke nodukai na etu dibo lage tu na. Aro manu order kura laga machi te bi apni poisa tu pura loi na thakibo pare tu na. Ketia bi ena kam nokoribi. Are apni ekla manu ase na ki? Nohile apni ekla khabole la bisare na ki? Manu bi etu para pet pale ase to. Manu bi etu para 1 taka, 2 taka tate para profit khai ase to. Apni bi etu dimag choli kena manu ke ena nokoribo lage de. Sabi, iman manu enika dukai ase najane. Hoile bi, aji tu moi etu kobole mon thaka tu na, dukan kura manu khan karne etu koi ase de. Kuti saman loi ase, koa nishina apni khan bi etu khan check kuribo lage. Hoi, check kuri thaki pare. Hoile bi kunba tu eni tare tare hoa niminte bi check bi nokuri kena enika na loi jai bi dikhi pai. Hoile bi ketia bi ena nokuribi, kile koile apni khan karne bi tate apni khan ekta check nokurise koile, tate ekta saman noponche koile, apni khan la loss bi hoi jai. Etu karne apni khan bi bhal para check kuri kena lobi, aro bhal para sai kena lobi. Aro yate ekta moi kobole mon thaka tu, koa nishina, enika kam kura tu na, apni tu thik nai de. Apni tu poisa tu ki ase pura loise pare tu na. Hoile bi manu ke enika duka tu ekdom bhal nai. Apni ena, apni para moi la video etu saise koile, jun manu etu aunty ekjon laga apni saman order kuri kena, tate anda bi apni ekta set noponche na phata tu etu ponchai dibo lage. Aro apni paste tu 10 kg order kura la machi te 2 kg noponche na ase, etu ponchai dibo lage de. Kile iman choto para kile video banai o, ena bi kobo de. Hoile bi etu nohoi. Age te koise nohoi. Ekta dukan kura tu na, bishi profit kha la bi nohoi de. Bhabna kure, bishi profit khai na ki, ena bi bhabna kure de, ena nohoi de. Etu karne ketia bi ena kam nokoribi, apni ki kam kuri na ase, etu tu galti ase. Etu karne ena nokoribi. Aro ete etu moi aunty para video banai na halia tu, moi bi olop hali kena ase, apni etu sai kena comment kuri dibi. Tian sabi de, etu moi na, etu piyas to 10 kilo mangise de. 10 kilo manga to moi nohobo koina aji to pala de uthai na sai ase. Sabi to kina dise. 8 kg sabi to, 8 kg ase de etu na. Etu to awareness video ase de, dukan kura manu khan na. Hodai jabo napare, etu karne moikhan order kuri saman to. Tai khan pota to ena pothai ase de. Moi 10 kg mangise piyas to, moi pala ojon kurina ase khali 8 kg ulaise aro anda sabi, anda carton toh alak time te nishina nohoi na halka thakishe de, etu karne moi check kuri ase, toh check kura toh anda bi toh six plate ekla ase de, satta plate thakibo lage de ekta carton te na. Khali chuita set ase de, ena ase, one, two, three, four, five, six, khali six na, khali chuita set ase. Etu dukan kura manu khan karne awareness video ase, apni khan bi alak time te bi ena check kuri.